Jadi, songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Loho Raja boru Berebere Simandung Raya. Asa mangarade ma hita, asa masuk hita. Naeng mulaionta ma acaranta. Suang songon i ma nang di hamuna di dongan sahuta dohot ale-ale nami. Asa rap ma hita. Jadi na songon i ma di hita. Jadi di hita pomparan ni ompunta Loho Raja, boru, bere. Jadi ala ulaon on, ulaon manjalo sidi, ate, peneguhan sidi sian joro ni Tuhan. Jadi hita pomparan ni ompunta Loho Raja, molo ulaon ni jabu do on, alana songon na somal ulaon ni jabu, ala doli-doli pe na kontak sasa i. Sabola siapa? Sok hita, apa jabunta? Jadi, ate. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Loho Raja, boru, bere, bere se-Bandung Raya. Asa masuk ma hita tu bagas, molo na adong dope na di luar, asa masuk ma hita tu bagas. Inganan naung pinarade ni sungkun-sungkunta. Suang songon i ma nang di hamuna dongan sahuta dohot ale-ale nami. Asa masuk ma hita tu bagas, amang. Alana mulai on ma acaranta. Dongan sahuta sian Gadamambang dohot ale-ale nami. Di amanta raja, inanta soripada, asa masuk ma hita tu bagasta. Botima di hamu dongan sahuta nami. Jadi songon i ma di hamu na marsangapi hami, hula-hula nami Raja Naibaho, tulang nami Raja Dengga. Suang songon i ma nang di Raja Uluan, dos ma rohanta raja nami. Molo naung mangarade do raja i, asa ro hami manomu. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi sabar, sabar. Jadi di hamu dongan sahuta dohot ale-ale nami, asa tu son ma hita. Dongan sahuta dohot ale-ale nami na sian Gadamambang. Jadi asa tu son ma hita, amang, dison do parhundulta. Dongan sahuta dohot ale-ale nami saluhutna. Di amanta raja. Jadi di hamu boru nami, boru Naibaho, asa boha do roha ni siboru tu lebaran itu. Jangan lupa sorot kami nanti tuh. Iya, abang. Ada mana dulu? Ala molo marnatampak hami sian hulahulamu marga Naibaho, naeng masuk ma hami tu tonga ni bagasmu di apala ni tingki on. Anggo i na roha ni angka. Jadi songon i ma di hamu amang pande nami. Hulahula nami dohot tulang nami. Asa baen hamu ma musik na bagus i. Didok parhundul nami, adi kan parhundul nami, adi kan. Songon i ma di hamu boru nami, asa aturon hamu parhundul ni raja ni hulahulanta. Nga hundul hami ate amangboru. Alai nga pas ate. Mauliate ma raja nami. Gabe ma ate. Torus ma amangboru. Horas ma, gabe. Horas ma di hamu saluhutna. Di raja ni hulahula dohot tulang nami. Hulahula raja i Naibaho, tulang raja i Dinda. Mauliate ma parjolo tadok tu Amanta pardenggan basa, ala ni asi holong na tongtong boi hita marpungu di apala tingki on, i ma di bagas na marampang na marjual sigomgom na sapangisina on. Hipas hamuna raja nami sahat tu pogu ni alaman nami, suang songon i nang hami. Hipas do didapot hamuna, mauliate ma antong di pangaramotion ni Tuhanta di hita, tarlumobi ma di hamuna saluhutna, di horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami raja i Linda. Tulang do. Tulang nami raja i Linda. Laos dison ma hamu tulang. Tulang nami raja i Linda. Tulang raja i Linda. Laos dison ma parhundulmuna tulang. Jadi songon i ma di hamuna hulahula dohot tulang nami. Molo tung songon i pe raja nami, songon inganan parhundulmuna na boi tarpatupa hami, las ma roha ni raja i, laos marsiadopadopan ma hita raja nami. Gabe jala horas amangboru. Marhite di gokhon dohot joujou nami raja nami. Ro tu bagas nami on, mauliate ma di hamuna saluhutna di horong ni hulahula dohot tulang nami. Marhite di gokhon joujou nami, i ma na hupatupa hami ulaon las ni roha, i ma di na marsiala ma i di na manghatindanghon haporseaon ni anakhon nami manang malua lepas sidi, i ma beremuna pahompumuna si Janri ni anakhon nami di tongatonga ni huria i di bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Udut tusi ma raja nami, hupatupa hami ulaonta di bagasan sadari on ulaon las ni roha. Olo. Las di partingkian on ma raja nami, mangido hami di partingkian songon tertib acara na hupatupa hami, songon konsep nami raja nami. Olo. Jumolo hami marsantabi di raja i. Laos parjolo nian hami raja nami pasahathon songon mangupaupa ianakhon nami, i ma bere pahompumuna si Janri. Tarsongon i ma nian parjolo pangidoan dohot elekelek nami tu hamuna raja ni hulahula dohot tulang nami. Laos udut tusi ma raja nami, dung simpul hami mangupaupa ianakhon nami, ro ma hami mandapothon hamuna raja ni hulahula nami, raja i Naibaho, di na pasahathon songon sipalas rohamuna marhite tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Tarsongon i ma nian raja nami, songon acaranta di partingkian on. Asa tuturi hamu hami raja nami, boti ma pasahat hami tu hamuna hulahula nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Horas ma angkup ni na gabe. Nunga dipaboa hamu songon dia na naeng ulahononmu amangboru nami raja Sihaloho. Didokkon hamu nangkin parjolo upaupaonmu pahompu nami manang bere nami di apala ni tingki on. Las do roha nami disi. Apalagi sarsongon hami masuhuton bolon di apala ni tingki on. Tung mansai bagak do. Alai torop do hami angka hulahulamu marga Naibaho. Mauliate. Parjolo jau marsungkun tu angka hami amang maranggi ate amangboru. Mauliate raja nami. Gabe ma jala horas, lumobi ma di hita pomparan ni ompunta raja Naibaho. Di apala ni tingki on sada do hita amang. Songon daion aek, ndang dua hita songon daion tua. Alai marsibusibu do Indonesia songon unte. Adong do raja siahaan, adong do raja si nomor dua sampe tu raja si nomor lima. Suang songon i nang pomparan ni ompunta Ompu Di bagasan ni on pe, lumobi ma di hita pomparan ni Naibaho di apala di tingki on, ala hami ma bona hasuhuton Raja Siahaan. Songon pangidoan ni amangborunta nangkin, jolo parjolo nasida mangupa-upa berenta manang pahompunta di apala di tingki on, mangido nasida, mangido panuturion tu hita pomparan ni ompunta. Boha amang, denggan do hita marsungkun, lumobi ma di hita pomparan ni ompunta Raja Naibaho. Hupasahat partingkian on tu hita na marhahamaranggi. Hamu marsiaturan ma. Jadi mauliate, gabe jala horas ma di hamu angka na di hami hasuhuton. Nunga na uli jala na lengket sahat-sahatmuna tu hami hahaanggimuna, pinompar ni ompunta Raja Naibaho. Tangkas hutangi hami nangkiningan, naung dipasahat pamoruonta songon sahat nasida. Nunga na uli jala na lengket i Raja Naibaho i. Jala di tingki on pe dipasahat hamu hami songon na uli. Las damang ma mangalusi raja ni pamoruonta di ombas on, jala gabehon ma songon dia ma konsep ni pamoruonta. Mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma. Jadi mauliate ma lumobi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Naibaho. Pos do rohangku sisada tahi, sisada roha do hita di apala di tingki on. Jadi amangboru, na uli lumobi di hamu amangboru nami Raja Sihaloho. Nunga tangkas dibege hamu songon dia hata ni hula-hulamu Naibaho. Sisada tahi do hami. Ulahon hamu ma songon dia ma na hombar tu konsepmu. Partingkian on hupasahat tu amangboru. Mauliate ma di hamuna raja ni hula-hula nami na huparsangapi hami Raja i Naibaho. Tung denggan do dituturi hamu hami pargellengonmuna. Uli jala denggan hutangi hami raja nami di panuturionmuna. Mauliate ma, tanda ma tutu hamuna raja nami di angka hula-hula na burju na ringgas mangalean angka panuturion dohot angka pasu-pasu. Jadi huhamauliatehon hami ma i raja nami. Alai mangido ma hami satongkin di partingkian. Olo. Asa hupangke hami jo raja nami. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma sungkunan nami. Asa borhat ma hita di na mangupa-upa ianakhonta. Jadi songon i ma di hamu sungkunan nami. Asa parjolo hita di na mangupa-upa ianakhonta di dos ni tahinta, di dos ni rohanta. Asa borhat ma hamu boru nami. Jadi santabi bolon ma di hamuna raja ni hula-hula nami, raja i Naibaho. Ya, dari dekat abang dulu. Ima tutu, anakku si Cantik. On ma tutu anakku, mangupa sabuana, songon mangupa-upa i. Songon hami na tujuan mangupa i ho anakku. Ba, sai songon anu na niatur, sai diatur Tuhan i ma sude angka langka, asa dapot sude angka na niatur, dapot cita-cita, asa las hami angka bapanta dison, songon angka tumang pada itanya. Belum dikunyah. Nomor. Jadi songon i ma di angka nami siserbere. Dison hami pasahat sian hami torus songon manuk na niatur dohot tohor na niatur. Mangatur na uli do, mangatur na denggan di parngoluon tu joloan ni ari on. Asa songon i ma di joloan ni ari on, molo tung songon on pe na boi dipasahat sian hami torus, las ma rohamu, las ma rohamu, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami dohot tulang nami, tarlumobi ma di hamuna hulahula nami raja i Naibaho. Olo. Raja nami, nunga tung simpul hami di na mangupa-upa ianakhon nami. Nunga tung las rohana, anggiat ma antong marhite tangiangta sai gabe ruas na mangolu ianakhon nami on, i ma di na marhitehon di naung manjalo surat haluaon, i ma berengna pahompumuna. Jadi on pe raja nami, laos di partingkian on nian naeng ro ma hami. Jadi songon i ma raja nami, marhite di gonggong dohot joujou nami, i ma di na malua beremuna pahompumuna si Jandri, i ma ianakhon nami. Mauliate ma raja nami di haradeonmuna di apala tingki on, tung las roha nami di hamuna saluhutna di horong ni hulahula dohot tulang nami. Marhite di gonggong dohot joujou nami raja nami, laos di partingkian on ma nian raja nami, hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami. Beha adong na laos pasahatonmuna, tarlumobi ma tu beremuna pahompumuna, i ma ianakhon nami si Jandri. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni hulahula nami, raja i Naibaho. Mauliate ma amangboru. Nunga dipasahat hamu mangupa-upa hamu tu bere nami pahompu nami di apala tingki on. Hami pe songon hulahula. Gonggong sipaimaon, joujou sialusan. Di gonggong dohot joujou tu hami di boru hulahula. Ro hami tu tonga ni bagasmuna on. Huboan hami do siboanon nami tu pahompu nami dohot tu hela nami dohot boru nami. Mangido partingkian ma jo hami amangboru, na laho pasahathon siboanon nami on tu pahompu nami dohot tu hela nami dohot boru nami. Ate amangboru. Mauliate raja nami. Jadi di hita, lumobi hita Naibaho, ala adong do pasahatonta tu berenta, pahompunta dohot helanta dohot borunta, asa martampak hita isi. Boha, dos ma roha? Gabe ma jala horas. Di hamu boru nami, dohot hamu. Boha ma hita? Dibuka jo tutupna i. Andok pe. On ma jo tapasahat. Beta ma. Sada nai pina. Oh, no, no. Jadi, sitilo, sada dua. I do, do kan. Oh, do, beta ma. Parjolo tu pahompunta dohot tu berenta. Baru rapat tu sosok. Nah, Jadi, isi Tuhan, inang boru sendiri. Jadi, hamu pahompu, jadi hamu dewasa, masa dewasa, hamu dewasa. Namanya sisi itu, molo malua sian pahompu. Tahu apa? Berarti, molo marmasa Indonesia, kalau marmasa, kalau marmasa itu, kalau kita mau orang itu kan. Jadi, hamu juga dewasa, sudah tahu mana yang benar, mana yang salah. Kerja dan apa yang benar menurut ajaran Tuhan, apalagi orang tua harus turut kepada orang tua. Di sini ada memberikan ikat emas. Ini simbol paling utama di orang Batak. Nah, itulah simbol orang Batak. Saya mau tu agama mau hupasahat, songon pengkes dulu, pengkes dulu, asa saluhutna. Jadi, mau lumobi do na Omami si Jendri, dohot itu, na burju. Biar dohot, biar dohot, las ni roha, biar dohot, Tuhan, dan Tuhan. Mangalean pengkes i seluruh orang tua. Alani laengku, hupasahat pengkes i, pengkes i, asa seluruh yang Tuh, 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 minum teh. Ate, namboru, molo tung pe huhera nami, namboru. Jadi, hamu namboru nami, uli raja, namboru, nunga dipasahat nami songon simudur tu hela nami, boru nami, boru nami, boru nami. Molo tung pe holan tu pahompu nami do, boru nami, nang sude do hamu ate. Na uli. Namboru. Na uli ate, raja. Adong dope sipasahaton nami songon silas ni roha nami tu pahompu nami, ai jadi silas nami, pasahat nami memang do ai. Gabe jala horas nami. Gabe ma jala horas. Jadi, mauliate ma di hamu, di raja ni hulahula nami, di naung pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat tu hela dohot borumuna. Suang songon i nang tu hami pamoruonmuna Raja Sihaloho, tarlumobi ma tu ianakhon nami, i ma beremuna, pahompumuna si Jandri. Mauliate ma raja nami, di saluhut di angka na uli na denggan na pinasahatmuna. Sai anggiat ma tutu marbinege Amanta na martua Debata di tangihon tangiangta, tarlumobi tangiangmuna hulahula nami raja i Naibaho. Sai sahat Tuhan ma i tu hami saluhutna pamoruonmuna Raja Sihaloho, tarlumobi ma tu ianakhon nami, i ma beremuna, pahompumuna. Mauliate ma raja nami. Olo. Laos di tingki on ma nian raja nami, naeng ro ma hami pasahathon songon sipalas rohamuna. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, raja i Lingga. Laos di partingkian on ma nian raja nami, hupasahat hami partingkian tu hamuna. Atik beha adong na laos pasahatonmuna tu pahompumuna, i ma ianakhon nami si Jandri. Boha di hamu sungkunan nami? Horas jala gabe ma. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna di raja ni hulahula nami raja i Naibaho. Olo, olo. Raja nami, raja ni hulahula, marhite ni gokhon dohot joujou nami tu hamuna raja ni hulahula nami raja i Naibaho. Nangkin nunga dipasahat hamuna songon sipalas roha nami tu hami pamoruonmuna Raja Sihaloho, tarlumobi ma tu pahompumuna, i ma beremuna si Jandri. Di siala ni raja nami, naeng ro ma hami mandapothon hamuna, naeng pasahathon tudutudu ni sipanganon tu hamuna raja ni hulahula nami raja i Naibaho. Boha raja nami, partingkian on hupasahat hami tu hamuna, asa mangarade ma nian raja i. Mauliate ma amangboru, sangap jala uli na nidokhon hamu tu hami. Naeng ro ma hamu tapasahathon songon tudutudu ni sipanganon tu hami hulahula raja Naibaho. Molo diboto hami amangboru, na tapestahon di apala di tingki on, pahompu bere nami do ia na tapestahon. Alai tusi do anggo pagori sipanganon na pinatupa. Molo tarsongon na hea binereng dohot na hea na niulahon. Alai nang pe songon i amangboru, ala torop do hami sulang na hulahula, tumombi hami raja Naibaho. Sai do hami songon na hea na niulahon, hami songon na hea na niulahon. Jolo marsungkun hami. Jadi di hita Naibaho. Ala ro ma nian amangboru pasahathon songon tudutudu ni sipanganon pasahathon hita hulahula. Boha? Mangido ma hamu, mangido mandapothon hamu, lumobi ma hita ate. Anggi doli do hahadoli nami. Jadi mauliate ma hahadoli nami. Naung manjalo proses hami haha. Molo tangkas na binoto jala na masuk di ulaon asing pe marsimargohi jala sipaingot do tu roha nami. Ala di tingki on, nunga dipasahat raja ni amangborunta songon i khusus na sisia gati ma jala horas. Di sada i ma doli, molo nangkiningan i tangkas, molo sisia-sia, di mana jumpa na sisia-sia. Molo perenta manang pahompunta, marhite-hite na luar na pinada. Antong sanga on dipasahat nasida ma tu hita, pasahat nasida ma tu hita songon sanga on. Molo murdamang ma i, boti ma nasida, mauliate ma. Boha ma dos rohanta isi. Mauliate ma amangboru. I do sada di roha nami, na boi hami amangboru, na uli berangkat do. Paloas roha. Ndang pola be roha, ala unang sude hami na marhahamaranggi. Boha ma roha nami, boha ma roha nami, mauliate ma. Rade ma hami manjalo i amangboru. Patunga ma na denggan di hita hasuhuton, asa martamba hita. Jadi songon i ma di hita hasuhuton, asa borhat ma hita. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Loho Raja boru Bere. Asa borhat ma hita na pasahathon songon tudu-tudu ni sipanganon tu raja ni hulahulanta raja i. Jadi di hita hasuhuton, asa martamba hita ison. Boha ma, lumobi hamu anggi doli. Boru nami, boru, boru, pature hamu jo. Pageser hamu jo sa. Ai dia si Pasaribu dohot si Marmata. Pageser hamu jo sa jo. Ai i do na biasa tu, ai i do na naeng si Marmata. Apalagi na Santuri. Pageser jo asa boi. Olo, i do, Pak. Ai andok pe padenggan ate. I do. Jadi boha raja nami, amang raja. Jadi boha amang raja, amangboru, ro ma hamu. Borhat ma hita. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, tu jolo ni sema pasahat nami. Gabe jala horas amangboru, baen ma. Songon ma horas, baen ma do. Dainang dohot na marhahamaranggi, ate, rapat ma, padenggan hamu ba, parbutu. Ima, gabe amangboru, nga rade be, usul. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami raja i Naibaho. Marhite di gokhon dohot joujou nami raja nami, i ma na hupatupa hami ulaon di bagasan las ni roha, i ma di na marsiala ma i tutu, di na mangkatindangkon haporseaon i ma ianakhon nami si Jandri, i ma beremuna, pahompumuna, di tongatonga ni huria i marhite naposo ni Tuhanta. Di las ni roha nami raja nami, dison hupatupa hami do tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Molo tung songon on pe raja nami na boi tarpasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami, raja i Naibaho, las ma rohamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni partondionmuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tintin na tinopa inna, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Jalang ma hulahula. Jalang. Sengke mate. Ulak baen. Udul ma. Jadi mauliate ma Lumobi ma di hita pomparan ni ompunta Raja Naibaho. Ala nunga ro hamu boruna na pasahathon songon tudu-tudu ni sipanganon tu hita. Molo tung pe di jolo ni hasuhuton on ate, naung sude ma hita mangadopi on. Gabe ma jala horas ate. Jadi di hamu pe amangboru nami nangkin na pasahathon songon dengke simudurudur, dengke sitiotio tu pahompu nami dohot tu boru dohot hela nami. Molo tung pe di jolo ni pahompu nami dohot boru dohot hela nami di apala ni tingki on, dapot hami na uli ari na denggan, na boi do singkop pasahat hami tu hamu sude uduran ni amangboru nami. Songon i ma pangkataion hupasahat tingki on tu hamu amangboru nami. Mauliate ma raja nami. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Loho Raja boru Bere Sibandung Raya. Nangkin nunga tajalo sian raja ni hulahulanta. I ma songon dengke simudurudur, dengke sitiotio na pinasahat ni raja ni hulahulanta. Molo tung pe di jolo ni ianakhonta, suang songon i nang suang bolonta, nang pakalashon ma hita ate. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja nami. Nunga tung ginjang ari, jumpa ma ra di tingkina hita marsipanganon. Gabe jala horas amangboru. Jadi boha raja nami? Ise ma hita di na maminangi tangiangta? Mauliate amangboru. Songon na maminangi tangiang, tangkas taboto songon na somal ma ra amangboru. Ala hamu do na patupahon songon sipanganonta. Molo na mambahen tangiang, hupasahat ma partingkian on tu hamu amangboru nami Sihaloho. Na uli raja nami. Mangido hami satongkin partingkian raja nami, andorang so martangiang hita, asa jumolo dipatorang pamoruon nami tarsongon partording ni sipanganonta. Gabe jala horas. Jadi di hamu boru nami, asa patorang hamu jo di partording ni sipanganonta. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas, andorang so marsipanganon hita, asa hupatorang hami do songon partording ni parsipanganonta. Tangkas do apala di tingki on di jolo ni i ma hulahula nami Sihaloho ma sada, laos songon i ma di hamu raja ni hulahula di hulahula nami on sada. Jala laos adong do muse diparade hami di belakang dua meja. Jadi molo tung songon i pe raja nami, di na marsipanganon hita ndang na gabe mangkurangi di angka holongmu. Songon i ma na boi tarpasahat hami songon partording ni parsipanganonta, jadi hupasahat ma tu hamuna. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Jadi on pe alani marsipanganon ma hita, asa tabaen tangiangta, boha hita. Hupasahat hami ma tu amang sintua nami, Ompu Rahel Sihaloho. Horas ma di amanta raja, suang songon i nang di amanta raja soripada. Jala naung marsipanganon ma hita manjangkon songon partingkian, asa jolo marsitangiang ma hita. Demikian juga kepada hadirin undangan kami yang berbahagia. Waktunya kita akan makan siang, kita akan berdoa dengan keyakinan kita masing-masing. Asa tapasada ma rohanta, asa martangiang ma hita. Allah Bapa yang terkasih, segala puji dan syukur, hormat, kemuliaan bagi-Mu, ya Allah Bapa, atas segala penyertaan-Mu, pimpinan-Mu di tengah-tengah kami, khususnya di tengah-tengah keluarga besar Sihaloho. Ada sukacita di tengah kami hari ini, ya Bapa, di mana anak hamba-Mu Jandri boleh menerima pengukuhan sidi. Biarlah setulus menanu dalam anak hamba-Mu ini jadi kemuliaan bagi nama-Mu. Demikian juga khususnya anak kami Jandri. Senantiasa anak ini jadi orang yang berbakti kepada orang tua dan takut akan Tuhan, dan senantiasa jadi berkat bagi banyak orang. Terima kasih ya Bapa, demikian juga saat ini sukacita di tengah-tengah kami berupa berkat daripada Engkau, berupa makanan minuman. Sebelum kami menikmatinya, Tuhan, jika ini kiranya jadi daging, jadi darah, dan jadi kesehatan di dalam tubuh kami. Bahkan sebentar lagi masih banyak acara yang kami akan lakukan. Biarlah Roh Kudus-Mu yang hadir di tengah-tengah kami mengajari kami welas asih, biar semua acara ini jadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga, kami juga mengingat akan saudara-saudara kami yang tidak dapat makanan pada hari ini, Tuhanlah yang melayat mereka, ya Bapa. Terima kasih, terpujilah nama-Mu, kami sambut berkat-Mu ini dan mohon pengampunan-Mu. Di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur. Amin. Jadi sititik ma inna sigompa golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia pe sipanganon pinotupa ni suhut on, sai Amanta Debata ma na manggorni pasu-pasuna. Tutu amang ma hita di angka amanta. Olo. Jadi marjou hita tutu. Jadi di hamu boruna. Boru si Raja Naibaho. Asa boan hamu jo tanding-tandingmu. Paturi hamu jo. Catering sendok nasi kita ada. Catering sendok nasi di daerah sini tidak ada. Lumobi di Hulahula. Tolong disiapin dulu, dibawa dulu sendok nasi. Sendok nasi. Di hamu boruna. Boan hamu jo tanding-tandingmu. Pangido hamu martanding. Iya, kami dengan salam horas, horas menjaga diri. Gimana sendok nasinya? Sendok nasinya udah dikasih. Catering tolong dulu sendok nasi. Sendok nasi marga Naibaho kan. Jadi tangan yang dibikin. Catering, sendok nasi tolong dikasih dulu sama air minum. Air minum kayaknya kurang ini. Lumobi di uduran ni Naibaho. Lumobi boru nami. Pareso hamu do, air minum yang kau belum. Iya. Jadi masalah horas, horas, Catering nami, asa disediahon sendok tu. Kurang sendok. Boru nami asa dibereng do minuman, Aqua. Songon na hurang do bereng so, ndang adong be. Boru nami, boru Naibaho. Catering. Catering bikin aqua ke depan, ke depan. Tolong disediain dulu aqua di sini ya. Catering, catering. Catering. Dihimbau kepada catering, air minum ke depan. Bawa sebanyak-banyaknya. Ayo. Aduh. Aduh. Air minum, catering. Oh. Sendok ninda, sendok nasi. Sendok, sendok. Sama. Taruh di sini, taruh di sini. Sendok. Kurang satu lagi. Sama sendok. Sendok. Ambil dulu sendok nasi. Kayaknya di situ udah pakai tangan orang itu semua. Satu lagi. Sendok nasi kasih dulu ke sini. Itu bahasa Indonesia. Nah, jadi sendok, sendok. Bagus, bagus. Pakai itu, warna hula-hula, Pak. Satu tembang manis spesial buat.